Nami ngigqoza ndimdala bengivela eklinikhi kaloku. Ndibona ke ngoku indlu endala engahlali bantu. Ngiphiso umchamo. Ndithi manje ndichame. Hayi ke ndingapha ndichame. Ndisadungise njalo ndiqunusile. Ndibe sonto sesivame nokwetxa. Hey, hot gogo, ungabi saphakama. Saphi ifoni yakho. Ndithi hayi bo kubani ngolo ondikhwecayo. Ubani kamntana nje. Abafana ababili ngephofu. Omnye umfana nje omde nezisini. Omnye mfutshane nephuza face. Ndithi ngiyanceda abantu abanifunayo. Hayi ke nami nje senginyusa ngoku into yami ngoku diplomacy yami ndiyayinyusa ngoku ndiyanceda kakuhle. Ndinifuna ndiyanceda. Hayi khosa ifoni yakho. Ndithi ngabaphi nyani ngabakaba. Ifoni yakho gogo. Ndithi hayi ntanga nafoni. Hayi ke bathi saba vula isikhwama esithathu nange ngiphethe isikhwama sami ngoku nami. Ndiqonda hayi kakhulu ngivule isikhwama sami ngoku. Ndibanike ngoku. Ndithi hayi ke bantwana into khona apha. Le treatment ke ngoku treatment yamadoda thathani treatment yamadoda ngoku. Ngithambisa amadoda thathani kaloku nazi bengifunayo treatment yamadoda endinayo. Thathani treatment nazi treatment yamadoda into endinayo. Treatment yamadoda thathani. Hambani treatment yamadoda. Thathani treatment yamadoda kaloku.